Tere sõbrad! Tere kallid sõbrad! Meil on külas Kajan, Kajanli. Ja Kajan on käinud meil juba paaril korral Eesti Tantra festivalil ja eelmine sügis oli ta samuti siin Helsingis Shanti Yoga koolis Tantra festivalil ning miks me istume siin? Sest et me oleme minemas Marokkosse, Marrakeshi, kõik koos tegema sellist kehateraapia retriiti. Just 16. 20. novembrini Marrakeshi lähedal Marokkos, Marrakeshis poole tunni autosõidu kaugusel on meil imeline koht, kus meie Igori, minu ja Kajanniga oleme siis läbi viimas sellist maagilist retriiti. Ja kas te teadsite, et kuuma Aafrika päikese alla saab siit Helsingist lennates alla 200 euro? Nii et piletid ei ole kallid. Lennujaamast ootab teid transfer otse sinna suurde villasse. See on tohutult suur kompleks, kus on hamammid, spaad, kohalik toit, käime kohalikel turgudel. Et see on ka selline avastusretk Aafrikas. Minu jaoks on see esimene kord Aafrikasse minna üldse. Ja samuti on meil siis programm üles ehitatud selliselt, et Kajan teeb erinevaid kehatöö praktikaid, taotantramassaaži, mis on selline dünaamiline massaaž. Meie Igoriga teeme seal loengud, samuti erinevad kehatöö praktikaid, kuid kindlasti jääb sul aega ka lihtsalt olla, seda päikest nautida, ujuda, ennast laadida, nautid ise enda ja teiste imelist inimeste seltskonda, kes sinna on tulemas. Ja me oleme käimas ka Marrakeshis turul. Me saame tutvuda kohaliku kultuuriga, nii et miks mitte üheldada siis mõnus retriit koos sellise araabia vaatamisväärsustega. Et see on imeline võimalus laadida enda akusi, tulla sellisesse sügavasse rahusse ja tasakaalu ja jätkatagi minna sellele talvele vastu laetuna uute teadmistega ning kindlasti ka uute imeliste tutvustega. Nii et kohtumiseni Marrakeshis, Aafrikas 16-20 november 2022. Ootame teid! Ciao! Ciao! Oitee!